Poila wo ata chini Khupo 24 channel dige wo phai kaham. Nono pho khakchang ha. Chini tini yo chung achouhlaimo wo media cover khe bo ye News 24 dei kamo. Khupo 24. Khupo 24. Nono most of bari khe khakchangmo chung yaphai ou chini dol ni ong ye. Acha, ata, acha, nini sningmung khe? Hing khe aini sningmung khe, aini mung khe Dinesh Reang. Ang keha social worker. Ang sob somoi yo social worker khe no tong ou. Acha, party ni dige wo le nung le maja bukti pod wo mai sing tong ta on jora wo le? Party ni khe independence. Na, independent chini bo to dol wo keha pho mungha pod kroi, chung le all are worker. Chung le joto kormi se, worker. Chung le to samung tang ni chung le khlai se, oro keha, oro chini independent no keha pho party bo pod hing kroi, chung le joto bo ala se, bo ala khe khaih tham se chung le. Acha, tini yo nrang makthumlaima asuh brouh bangma khe makthumlaimo le buktui ma no tui ye, khe majama no tui ye se salai mi, abo pho sa detail sa kha re. Bo khe to election no bahcha ha hing khe keha niyom pho tong ou, kanom tong ou. Hing khe sudu ang bahcha ha, chung pho tong ou hingmo bai lung ya, chung tong ou. Hing khe ang bahcha ha hingmo bai ya, bo ye chung tini yo krungha khe chung thungnai chini leader rao, jara phainaima chini worker, chini supporter, joto mile chung buskang wo, chung brekhe khe chung brekhe painai, hing khe bsa bai painai, hing khe mtui zaga thanng khe chung tre taha chini dol hamnai, chung abo no tui ye chini chung achouhlai mi se, hing khe tini chung ro achouhlai thing yo pa paren no phaipai ha, hing khe koyekta zaga ni phaimai ya, bang pho no chung bai phone bai khe chung bai jogajog tong ou, bang hakchalmo ni karon bang phaimai ya, bang chini loge no tong ou. Khaksa. He. 21 no Maharani Jelagan candidate Adam Reang. 21 no Maharani Jelagan candidate Independent Party Adam Reang. Mtui zaga vote rinai. Mtui zaga vote rinai. Mtui zaga vote rinai. Taklai yo so painai. Taklai yo so painai. Adam Reang. Adam Reang. Adam Reang. Acha, je nai tongnai lugo rao no le nung le kma jama message ri mchu nini kau di khe yo. Acha, ang to je chung no nuh tongnai chini 21 no Maharani Jelagan wo je voting ong tongnai chini takhum khurao no ang asuh no nang no kau kchai nchi ou. Taklai yo chini independent Adam Rai Reang bung thaiphlung marka bai khe bahchamo, bung taklai 100% bung painai. Chini bini loge wo youth, chraiha rao, hing khe houhgra zagra hoite sur khe joto bini supporter taoh on jora wo, mai hing khe bodeima young leader, bodeima chrai, bodeima sikhla chung young leader mai bo ye chung most khe chung khakchang ye chung sangma tang ou. Hing khe jeba be public ni response chung sanai se nang ya, nang pho para berai berai ye nang reporting lanai di, nang reporting mai nai. Chini taklai yo thaiphlung marka, thaiphlung marka 100% chung win ong nai. Abo chung asa khe ou. Abo asa sudu chung dui tin jona tangmo bai ar ya. Chini loge wo chung supporting mai bo ye. Hing khe chini loge wo jeba be brouh krungphaimo, para para kasanai khe so chini taklai le thaiphlung marka se sunai, thaiphlung marka se chánai hing sanaima gbangma. Mai hing khe taklai ni chini independent candidate bung asi chrai. Bo chrai no jodi chung buskang sungsai khe, bung ta khaihmai nai, bung ta samung tangmai nai, bung ta berai mai nai hing ye chung bung no sungsa thing yo chini brouh rao asi khe kha kathang mi samai ya. Are mi chung asa khe ou, buskang ADC yo chung plái ong no chini candidate no Khumulwng wo chung hoih nai, already chung hoih nai. Abo ang chini lugu proja rao no ang request khe ou, nang joto bung no nangkhruh ye, bung no brekhe chung Khumulwng souh nai abo chinta khe di, kintu chung le vote le 100% no chung pai tong ha. Acha, nung candidate ongmo digi yo, bo jara YouTube channel je nai tongnai rao no, bo video nai tongnai rao no nung le kma jama message mana kchai mchu? Kau kchai mchumo le bo se, ang kau bang khe kchai ni mchu ya. Samajdar wala isarai kafi hingmo kau no se joto no sa ni mchu ou. Jepho chung hing khe bo Agartala hing ye chung mchimo dei khe ye, abo dei khe se chung mchilai nai hing se joto no ang le kau ma kchai ou. Phai di, boro no chini sujuk, boro no chini jora. Tini yo nrao ang no vote ri khe, ang mainai MDC ong thanai, Khumulwng wo thanng thanai, aro wo quarter kaham lanai, gari kaham ka tongnai, abo are hing ye nrao uaingsouh tong hai sing khe, nrao ni abo bkha wo je choungmo bthai, abo no nrao kuno dino plái khe mai yang nai. Are bo ro wo ang pai ming khe, tini yo bo young generation rao, tini yo bo mma dol rao, tini yo bo mpha dol rao, je bkha wo bodei khe ye sasaoh ni para wo ba brekhe being ba chudri cháphai phi hingmo ma bthai no je bkha wo bodei khe khatgu nang ye tongnai rao ni, nrao ni khatgu nangmo ni proman nrao phnuh ni hing khe ekmatro zaga le bo thaiphlung marka keha chouh se. Are bo ye, bo le ang pai mi ong nai ya, nrao pai mi se ong nai. Bo se joto no kau kchaih mchu ou. Are hing pho, jati bai ha ni panda wo samung tang khouh nai hing ye sasaoh no ang yaphaih ye sacrifice ma khe ja mi. Takhu rao mkhu rao joto no samchumo le, miya salha pho ang bodei kheno sasaoh no hui ye ma tong ou. Juno ang hui ye ma tong ou. Tma hing khe, taoh wo le independent rao le bodei khe gbangma, jang jang, tmai nai, gbangma tre tre zaga rao le independent rao le asuh nojor pho se ri yag ya. Are pho tini yo bodei khe ye aini sahka wo le gbangma no nojor suhphai ye tong ou. Are pho jati ni samung tang ni thanng thing yo, jati ni berai kaham ong naima joto takhu bukhu rao no, mma mpha rao no, aini saohbaha rao no, aini slái chrai rao no ang kabom chumo le bo se. Are mi ang bahcha ye tong ou, nrao joto ni baoh panda wo, khorang tuisanai ni panda wo, nrao joto ni baoh panda wo, samung tang khouh nai ni baoh panda wo hing no ang sasaoh no sacrifice khe ye taoh wo ang baihkhouh ye tongja ou. Are mi jati ni berai kaham ong naima joto no kabau ye no. Akhe buskang 12 tarik yo, chung thaiphlung marka wo vote ri ye, 17 tarik yo khe, 17 tarik yo ne? 17 tarik yo khe thaiphlung marka ni kplái ongmo, independent candidate kplái ongmo ni baji saolai naima no asa khe ye tini bo kauthai thini joto no kchaih ou, joto no khakchang ha. Acha, poila wo nini snimung skang sa sai le. Aini de. Do, joto no khakchang ou, akhe je media rao phai souhphainai rao no bari khe khakchang ou poila wo. Akhe bo no naisao ye tongnai chini lugo proja joto no pho no khakchangmo yaphaih ou, specially chini 21 Maharani Chelagang DC constituency ni joto aini khasuh ni, khaja ni, akhe hamthaohmo, mma mpha takhu mkhu joto no khakchangmo yaphaih ou. Aini snimung khe, aini mmung khe Adom Rai Reang. Ang khe bo 21 Maharani Chelagang constituency yo as a independent candidate ong ye ang lorai khe nai ni baoh panda wo candidate je contesting candidate ong ye taoh wo ang samung tang ye tong ou. Bo khe aini snimung onggra ha. Akhe tre muha snimung khe bo ang je candidate ongmo ni sningmung le ma hing khe aini mmung bai ya, abo le thaiphlung marka bai se ong nai. Abo no joto no siri ou. Acha, nang tini oro mane asuh brouh bangma khe ma kthummo le kma no tui ye kthumlai mi sa, abo pho sakhaoh ye khnar di. Tini yo boro ma kthummo, boro zaga wo chung kthumlai ha tini yo. Prai 16, 17 je BC ni brouh nong ha, asuh chung kthumlai ha tini yo ro wo, 21 nong Maharani Chelagang ni under wo je tongmo, abo 21 ta BC ni brouh le ronjora souhphai ha, sorry, 21 ta ya, 16 ta BC ni le souhphai ha. Khe abo dei khe chung aro ni leaders rao no, taka taka leaders rao tini yo ro wo kha sa ye phailaipai mi, kha nang ye phailaipai mi, are bo ye kuti kuti dhonnobad le bo phainai rao no no skang wo khakchangmo yaphaih ou, tini yo bodei khe pal ri phaimo ni bo ye. Akhe ron ching yo no chini samung ching ye thanng ha, joto no kauma kchehmo le bo sei, borao ni deing yo no joto zaga wo, ro wo tini yo chung kautma chálaimo, kautma rao, kauthai rao, bo brao ni deing no khna nai. Abo dei khe chung sakhouhlai ha, chung bo nirbachon no, bo election no chung santi sringkhola babe, akhe disciplinely chung naithaoma khe bo election no pairi mai naima bai, akhe kaham khe bo chini thaiphlung marka no chung kplái khe tuisanai ni bo panda wo joto protigga boddo ong ye se tini yo boro wo kau chálai ni hing ye phailaipai mi se. Acha, tini yo mtui mtui zaga ni so phai hala brouh le, mane mtui mtui para ni so phaipai hala tini ni jora wo brouh kthummo nini uklau wo? Ro wo phaimo abo le list nai khe se ang pho sa le samai nai ha, abo no, ang abo ni bo panda wo sa naima, ang chini soikha khe khela ruh nai, bung yakgu wo sa nai. Abo no list no le, list no nong phi ha khe abo no mai khe sa nai. Khe abo no sa nai bo panda wo bung sakhlai nai. Khe are ong pho, ro wo chung phaimo le jang ni pho, jang ni pho, jang ni pho hingmo ma se ha, jepho joto kting ye se, joto zaga ni se tini yo souh le souhphai ha. Tai pho samo 16 BC ni brouh le souhphai ha. Acha, khe taoh wo jora wo, taoh bo TTAADC election to bisi baluh si ya. Khe taoh wo jora wo nung candidate ongnai di, ongmo ni digi yo, mane nini thing yo, mane je kchah ksom le ang le sa ya, kintu je brouh, je ni party ni brouh rao taoh wo jora wo surrender ri phaimo rao khe le tong tong ha. Nini party ni digi yo phaimo rao. Mane nung no khasouh ye phaimo rao ni digi yo. Bo ni kau khe ar se, bo le chung surrender ri mi hing ye le hing khe ani lachima sa khe se ma le ma tong ou. supporters hing khe se bari khe ang le khakchang yag ou na. Surrender rimo le ma ba tang di khe ma tong ang le, abo no use khe mchu ya. Main kau khe supporters se. Aini supporters no le ang le tuke pai ye se lamai ya, bchi pai ye pho lamai ya, brekhe supporters phai ha. Abo dei khe no taoh jora wo phai ou, sal bai hor bai no krunglai ye ma tong ou. Abo ong mi chini krunglainai ni bo panda brouh rao chung jai khelai pai mano tong yo. Sudu ang sa ang sroh krung tongnai ba aini thing yo sroh phone phai khe, ang pho abo dei khe ye khaukchuimo sajora bu sasuh pai mai ya, ang bu tre tre ang campaign rao wo ongkhaih tong khe abo dei hing ye chung abo dei ma rao pho tini yo brouh jai khelai mano. Abo supporters ni kau le ro wo le ang uaingsouhmo le taoh ni jora wo je report, ground report ni mote wo je chini scrutiny chung khelaimo ni mote wo le je khe ong pho, chung je khe ong pho ro wo joto no slái kchu margin la ye chung kplái ong nai hing ye ang la sa khe ou.